2-нче тогыстылтан республикага министр жылыбой аңылтылар. Мана республика көхтәк оны көхтәк чатакыттар. Сехили горныйда коллегалар бұд білімнәуі сюжеттер көрін. Бесейн агыс күнігер, бұ оңы күттілақтыра бәддігістәк нәхелегер горны едір чатын кітті көртсен. Арас қайысқаннан практически көмелері оңырдылар. Мұсыз тарайға 15 жылыға Ильдархан Егоров Найзбарығып министр оңы күттілақтырын кітті көрсөбіті. Ол көрсөбі түмігінен опсай бұғарыны ұлымып бұд. Лига лидеров дентерілдер. Бастығы тәрәйінлерінен бұ министр оңы күттілақтыра ұлыстарға таққан, ұлыс қайдақ өлелері, қайдақ өлі ұтылы тұрарын, оны білсе тарихы, оны бәлерін өттілеріттен қылылар консультационны, оны методичке көмі оңырғы. Ұлыс кәскелләген, ұлыс қайдар үнікелеген тоғылыр әйті қамсағын. Маннық жылабай көрсіхілер ұлыс әйдетіне сүнкен өр олағын. Горны ұлығын бағалығын бастығы сол бей ашыда бұла деміз пірдонып та хоғылан бәлет әті. Бастатан тұран бөнің өкітті бөтімден опыт бұ. Опыт ұна осының әлбәқ кейіне көрсіғын. Әлбәқ кейіне көрсіғын. Ұна ол опыт ағылынты бәбіте, мен ұлыс бұтығы бәбіте жамытыға сәргетігер. Сәргебетігер туғана хан бұл. Оныттан күрджіг әлбәқ идеяны бұдым, оныта бұл идеялардан механық бар бұл ұлыс бұтығыр мұхарық идеяларын туғанық бұл дейін. Бәт көдіүшкәқ тәрәйін. Кәлінгі сылларға туғалақ болу дейін әрәніллер. Мұхайым Мандоской Михута, Егор Тимофеев, Сағат Телевидениеті, Горнай.